Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi beddemma ara d-yawin ɣef temlilit i yessulin akka tura di Tunes gar terbaɛt n la JSK akk d tin n Stade Tunisien, s umɛadal yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Iswi i d-tewwi la JSK, iswi n JSK, yewwi-t-id Mesɛudi di dqiqa tis 22, ma ur ɣliṭeɣ ara. Di dqiqa tis 22, tis 19, surfet-iyi, i d-yewwi iswi-yakini. Umbeɛd la première mi-temps tɛedda akkenni, terbeḥ la JSK, tfuk la mi-temps, ruḥen ad reyḥen, uɣalen-d la deuxième mi-temps, la deuxième mi-temps tewwi-d terbaɛt n Tunes iswi l'égalisation. D acu, tarbaɛt akini n Tunes, Stade Tunisien, mačči am trebbuyaɛ i terbeḥ tikkelt iɛeddan, akken teẓram, timliliyin iɛeddan terbeḥ-itent la JSK, tin contre Buɛwan, setta yiswiyen ɣer ulac, tin n Ḥemmam Lif terbeḥ-it sin yiswiyen ɣer ulac, snat temliliyin terbeḥ-itent la JSK. Sakini terbaɛt Stade Tunisien, donc ur tessaweḍ ara ad terbeḥ, xedment match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Nekni isallen ttawḍen-aɣ-id s ttawil n internet, ur neẓra plus de détails ɣef waya, men ɣir ayen d-tefka terbaɛt n la JSK di la page Facebook-ines, ur d-fkan ara aṭas, ur d-commentin ara, fkan-d kan cwiya l'action-nni anda Mesɛudi yewwi-d le but, yecbeḥ le but-nni. Men ɣir ayenni, il n'y a ni commentaire ni walu. Une photo, deux photos i d-fkan akkagi, kick down, kick off, s tegnizit i heddren. D aya i d-yeffɣen. Yeffɣen-d diɣenni imyuraren i d-yekkan, wid i d-ikecmen, d wiki ara d-walim la liste-nsen: Gaya Merbaḥ, il est bon, Boulkaboul, Chérifi, Mohamed Abed, d ajdid i t-id-tewwi la JSK, Mohamed Abed, akka teẓram, n la Mauritanie, Ḥamidi, Ḥamidi ilindi i d-ikecmen la JSK, Bada diɣenni, Messala Merbaḥ, melmi kan i d-ikecmen la JSK, Buɛmama, melmi i d-ikcem, Belḥusini, la même chose, Suku diɣenni akked Mesɛudi. Tebda tettbeddil, yeɛni, l'équipe n la JSK i d-ixeyyer Karim Belḥusin, asleɣmay n la JSK, bien sûr, tura d Karim Belḥusin. Tbeddel cwiya, tbeddel globalement l'équipe, icba-yi-d Rebbi, sakini ad tili d lsas n l'équipe type n la JSK ara ileɛben i la Ligue 1 aseggas akini. Acu kan, ilaq ad d-nernu diɣenni, tella la concurrence, llan kra n yimyuraren, melmi ten-id-tewwi la JSK diɣen, wid nutni ad ikkin iqdimen. Aneggaru i d-tewwi la JSK, akken teẓram, d Genduz, gardien Genduz, ara ixedmen la concurrence i Gaya Merbaḥ, mačči ad ixdem la concurrence, ils vont se compléter, kul yiwen ad yurar en fonction la préparation-ines, la disposition, la disponibilité-ines, la forme-ines, ara ten-yesselɛeb Karim Belḥusin. Donc, match bumɛadal gar la JSK akked Stade Tunisien. Stade Tunisien, nniɣ-awen, mačči d menwala. Stade Tunisien d yiwet terbaɛt taqdimt, lqudma, akken qqaren, n Tunes, tlul-d neɣ tennulfa-d ass n 7 juillet 1948, i la proche banlieue de Tunis, ɛla ḥsab akken i t-id-yexdem Wikipédia i d-iprésenten l'équipe. Tewwi quand même des titres, azal 18 les titres, tewwi rebɛa les championnats n Tunes, tewwi sebɛa les coupes, tewwi snat les coupes la Ligue. D acu d-précisent ara, est-ce que la Ligue africaine neɣ la Ligue ɣur-sen dinna? Une super coupe, deux coupes, qqaren-as Hédi Chaker, tewwi deux coupes arabes des vainqueurs de coupe. Donc, quand même, tettwassen u teǧhed, cadi, la tenue-ines tcuba tin n JSK, vert, blanc, rouge, vert, blanc, rouge, oui, nutni, voilà. Donc, voilà, d acu ara d-nini ɣef terbaɛt-akini. Donc, xas d amɛadal, c'est un bon résultat, normalement. Imi tarbaɛt-agi n Tunes, yebɣan diɣen ula d nettat aseggas-agi ma ad d-tuɣal ɣer les premiers rôles de Tunis, Stade Tunisien avec l'ES Tunis, Club Africain, d kra n trebbuyaɛ nniḍen am JSK dakini, l'USMA, Lmuludiya, le CRB, MCO, CSC. Il y a une concurrence gar les clubs principaux, wiyaḍ ttalin, ttruḥun, ttalin, ttṣubbun à la Ligue 2. Mais wikini, c'est des clubs phares, yeɛni, Stade Tunisien, c'est un club phare n Tunes, akken JSK diɣen, c'est un club phare dakini, di tmurt n Lezzayer. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-id-iniɣ, donc, timlilit tfuk akkagi, d timlilit tis tlata uheggi, stage akini n Tunes i tebda, akka teẓram terbaɛt n la JSK, tebda-t di, amek i s-qqaren, tebda-t-id di, mačči Ḥemmam Llif, xaṭi. Donc, terza la JSK ass n 4 ɣuct, terza ar Ɛin Drahem, bac tebda stage n 12 n wussan dinna, ass n 14, le 4 août. Donc, le 5 août, tebda les entraînements i Ɛin Drahem. Taggara ur teffiɣ ara fell-asen dinna, anda, bon, xas turar ass n 7 ɣuct, turar un match amical, donc, face à Buɛwan akini, 6 yiswiyen ɣer ulac, i terbeḥ la JSK. Ass 8 ɣuct, terza, tɛawed amkan terbaɛt la JSK, tewwi abrid n Tabarka, anda tewweḍ kan azekka-nni, ass n 9 ɣuct, turar le deuxième match amical, nettat akked Ḥemmam Llif, deg unnar La Cigale Tabarka. Voilà. Umbeɛd, voilà, umbeɛd akkagi tura, turar ass-akini le troisième match amical di Tunes, et la préparation dihina, apparemment tout se déroule bien, ur d-yeffiɣ ara akka ḥaǧa akkagi yeɛkuren la JSK, ncallah ad tkemmel akkagi, u ad ifak le stage, ad d-uɣalen. Imi ara d-uɣalen, bien sûr, amek i s-qqaren, imferrǧen n la JSK ttrajin les recrutements. Ttrajin les recrutements, ma d-rnun kra n yimyuraren lɛali ara irenforcin l'équipe. Yeqwa lehdur ussan-akini ɣef Ibrahim Dib, yiwen umyurar n CSC, ad yili yebɣa netta ad iruḥ di CSC ɣer la JSK, meɛna qqaren, wakini d lehdur di les réseaux kan, qqaren belli CSC tugi ad as-tserreḥ, neɣ tettqellib ad terbeḥ idrimen imeqqranen bac ad s-id-tserreḥ. c'est de bonne guerre, akken qqaren, lmerkaṭu akkagi, kul yiwen yessexdam lḥila-ines amek ara yerbeḥ afarur n wayeḍ. Nekni l'essentiel, les fans, nuḥwaǧ kan les joueurs ad ilin lhan, mačči ad d-tawiḍ amyurar, ya meɛna ur yuqim ara, ur yetturar ara mliḥ. Dinna, c'est un vrai problème. D wagi d le casse-tête, ur ilaqen ara ad d-yili. Donc, voilà d acu ara d-yini. Bien sûr, aṭas i remarquin belli les matchs amicaux-yakini, llan kra n wudmawen deg yimyuraren n la JSK ur d-ikkan ara. Amezwaru deg-sen d Meḥyus. Meḥyus iɣab complètement, les trois matchs-akini, ur d-yekka ara yisem-is, ur t-id-yessikka ara, amek i s-qqaren, le coach, bien sûr, Mass Belḥusin. D acu, mačči ad yili d ablisi, i blisi, c'est pour ça, am netta, am Madani. Am netta am Madani, xas yeɛni le match iɛeddan, Madani yurar, ma tikkelt-agi ur yurar ara. Voilà, donc, d acu ara d-nini. Donc, l'essentiel, la JSK ad d-tawi de bons joueurs ara yuraren mliḥ, u ara d-yettawin iswiyen, neɣ ara yettdafaɛen contre iswiyen. Voilà d acu ara d-nini. Nniɣ-awen, heddren ɣef Dibi, yebɣa ad d-iruḥ ɣer la JSK, u d ass-akini deg uɣmis Compétition, à la une, la une-nsen, fkan nnefṣ deg-s i umyurar akini, Dib, akka i d-tettwalim akka dakini. Donc, la une n uɣmis Compétition, waliwet-tt-id a lǧiha-yakini tayeffust, donc, Dib force son transfert à la JSK. Mi mazal la JSK ur d-tenni ara ma d-iruḥ neɣ xaṭi. Dakini xedmeɣ-d un petit montage akka bac ad d-teɣrem mliḥ la une-ina d acu i d-yeddan ɣef la JSK. Donc, Dib, voilà. En plus de ça, wwin daɣen deg uɣmis Compétition ɣef yiwen umyurar n la Guinée, c'est un milieu, i bɣan ad t-id-awin ɣer la JSK. Est-ce que ad iqbel, est-ce que as-qeblen neɣ xaṭi, ur neẓri ara takini, bien sûr, ad nerju bac ad d-nawi, nekkni nḥemmel ad d-nawi kan ayen yellan, ayen yellan, voilà. Nḥemmel kan ad d-nawi, surfet-iyi ad d-ssaliɣ kan yiwet n lḥaǧa dakini, voilà. Aywa. Aywa. Donc, nettraǧu ad d-yeffeɣ s wudem unṣib belli wwin-t-id neɣ ur t-id-wwin ara. Donc, heddren diɣenni deg uɣmis Compétition, nnan-ak la JSK tettḥewwis diɣenni latéral droit. Est-ce que ad afen kra lɛali neɣ xaṭi? Ur neẓri ara pour le moment. Donc, ad neḥbes kan dakini. D acu nniḍen, d acu nniḍen, d acu globalement, d ayen zemreɣ ad awen-t-id-awiɣ ɣef la JSK. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i, imi d-twalam la vidéo-yakini. Il faut la partager, il faut vous abonner, il faut ad txedmem j'aime, wala ad tefkem des commentaires, pourquoi pas. Voilà. Donc, ad ɛiwdeɣ kan une dernière fois. Deg unebdu-yakini, la JSK turar rebɛa temliliyin. Tamezwarut turar-itt daki deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, annar arbib, arbib, win i d-yeǧǧan, win i d-yekkan rrif n unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, donc, nettat akked l'US Ben Ɛeknun, yiwen yiswi ɣer yiwen i tfuk temlilit-akini. Sin ɣer-s, turar, akken teẓram, timlilit tamezwarut dihina di Tunes, match amical akked Buɛwan, terbeḥ la JSK 6 yiswiyen ɣer ulac. Tettwalim dihina ismawen n wid i d-yekkan di lmatch-akini. Umbeɛd, timlilit tis tlata gar la JSK akked Ḥemmam Llif i terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer ulac. Terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer ulac. Akka tettwalim wid i d-yewwin les buts, nxedem-awen-ten-id dihin ad ten-twalim. Umbeɛd ass-akini, timlilit tis rebɛa dans le cadre de la préparation qui est la nouvelle JSK. Donc, i temɛadal la JSK akked Stade Tunisien, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Normalement, c'est un très bon résultat. Ur neẓra ma ad d-tili temlilit nniḍen taneggarut ara turar. Pour le moment, la JSK ur d-annonce ara yakini, mais ma tannonce-it-id, ad wen-t-id-nawi, ad nehder fell-as, ad ken-id-nxebber. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.